Дәрә. Үтүө киһинэн күөх экранныгы көрөр сахабыт сирин олохтоохторо бука баргытын үрүҥ тунах ыһыахтарынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Хас бээтинсэ ахсын ыытыллар уонна биэриини иилээн саҕалаанытыахпыт Зоя Сылгытова. Уонна Микита Аянитов. Оттон ыһыахтар тустарынан кырадык кэпсэтэ буоллахха, улуустарга, нэһилиэктэргэ, аймахтар ыһыахтара, дьон барыта билигин ыһыахтыы сылдьар буоллаҕа дии. Эн оттон ыһыаҕы төһө билигиний? Сөбүлээн бу Микита хайдах иннигэ ыйыттаххын. Просто күүтэ бөҕө үс хатыҥҥа просто киэргэн хименен баран киирээри. Диэбит курдук уоттуттан мин дорооболоспотум дии үтүө киэһэннэн Саха сирэ үтүө киэһэннэн дьоллоох Дьокуускай куорат. Аха эппиппитин курдук эһигини кытта Микита, Зоя уонна биэрии. Дии. Дьэ үлэ үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэммитинэн итиистиҥ эҕэрдэ. Уонна Микита дьэ туох буолаары турарый дии хотору? Тан Өймөкөөн улууһугар ыытыллыахтаах 16-ыс үспэ буоллахпына. Олоҥхо ыһыаҕа буолаары турар. Анан Зоя дойдугар бастаан атыытыллаҕа дии кэпсээн ол 2006 сылга дьэ ону аһары бэккэ өйдүүбүн. Олоҥхо ыһыаҕа аан маҥнайгытын Хунтаар улууһугар буолбута, Хунтаартан хаҕаламмыта. Оны эппитим курдук ону тэҥэ спартакиада норуоттар ыккардыларынааҕы спартакиада буолбут онно эмиэ бэйэм кыттан турардахпын. Ол иһин олус бэккэ диэн өйдүүбүн, наһаа үчүгэйдик уонна киэҥ туттабын бу. Дэлэҕэттэн Хунтаары олоҥхото дьиэхтэрэ ду. 2006 сыллаахтан Сунтаар улууһуттан олоҥхо ыһыаҕа күн бүгүнүгэр диэри тыллар уонна быйыл 2023 сылга Өймөкөөҥҥө буолар. Онон бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги Өймөкөөҥҥө буолаары турар олоҥхо ыһыаҕын туһунан кэпсэтиэхпит. Онон биһиэхэ бэрт Олус интэриэһинэй ыалдьыттар. Ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Биһиги кытары бииргэ буолуҥ, билигин кылгас видео көрүөхпүт. От ыйын бастакы уонна иккис күннэригэр Ытык Өймөкөөҥҥө Айыы санаа айана олоҥхо ыһыаҕар ыҥырабыт. Дьэ, үрдээх үчүгэй видеоны көрдүбүт. Онон аттын олоҥхо ыһыаҕыгар бары Өймөкөөн улууһугар тиийэҥҥит оттон үрүҥ тунаҕы ыһыан кэбиһиэхпит. Аны билигин биһиэхэ маҥнайгы ыалдьыты ыҥырыппын баҕарабын. Ол курдук Олоҥхо театрын артыыһа, Саха Республикатын култууратын туйгуна Дмитрий Хоютанов. Түгэһэнэн Дмитрий. Түгэһэнэн. Түгэһэнэн. Ятан настроениебыт хайдаҕый? Аттан хайдах диэххэ хэби настроениебыт боевой диэххэ дуу. Ятан хака киһитин сиэринэн хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин билиһиннэрэн Билиһиннэрэ булахана буоллахпына Хойтанов Дмитрий диэммин бэйэм Чурапчыттан төрүттээхпин Одьулуун нэһилиэгин Үрэх Күөрэ диэн кырачаан хайылыктаах ол онтон төрүттээхпин. Бэйэм буллаҕына Арктикатааҕы государственный институту бүтэрбитим, артыыс салаатын. Ону ол бүтэрэн баран 2015 сылтан бу Олоҥхо театрыгар үлэлии хамныы сылдьабын. Онтон буоларын курдук хас биирдии олоҥхо ыһыаҕын тэрээһиннэрин, аһыллыытын-халыллыытын, испэктээктэри, араас күрэхтэри барытын олоҥхо театра иилээн-хаҕалаан тэрийэрди. Онон оттон ити туһунан кырадык кырдатыаххара. Бу Олоҥхо театра Олоҥхо ыһыахтарын 2014 сылтан аҕалаан, иилээн-саҕалаан тэнтэрийэ сылдьар. Онно буллаҕына мин 2015 сылтан ыла бу Олоҥхо ыһыахтарын ыытыллыытыгар кыттыһабын. Ол эрэн оттон онно артыыс быһыытынан, массовка быһыытынан сылдьабын. Онтон буллаҕына быйыл бу буолуохтаах Өймөкөөҥҥө Олоҥхо ыһыаҕар режиссер көмөлөһөөччүтүн көмөлөһөөччүтэ. Ото оннук туолбутун иһин улахан миэхэ честь, бочуот. Үчүгэй дии. Гынаммын аты бэйэм бу билигин бу олоҥхо ыһыаҕа хайдах туруохтааҕын, буолуохтааҕын бэйэм билин бу ис иһиттэн маннык үөрэтэ, билэ, көрө, онтон бу хайыы дьон. Хараххар оттон эн төбөҕөр бар буллаҕачча билин олоҥхо ыһыаҕын арылыыта хайдах буолуохтааҕа. Режиссербут кими? Бу олоҥхо ыһыаҕын арыллыытыгар олоҥхо ыһыаҕар туруорааччы режиссер Андрей Савич Борисов. Онто режиссер быһыытынан буллаҕына Олоҥхо театрын режиссера Павел Колесов үлэлии сылдьар. Бу буллаҕына туох булабба? Улахан массовай открытие булабба. Ол онно театрализованный представлениялаах бастатан туран ити арыт алгыстаах бу биһиги ыһыах буллайыт. Оны хаха дьонум буоларын быһыытынан биһиги бу хайыҥҥа күөххө үктэммиппитинэн, ылы этэҥҥэ туораабыппытынан биһиги хаха хиирин туомун тутуһаммыт алгыс ылыныахтаахпыт. Главное ол буллайыт да. Онна оттон бу массовое представлениеға главный балетмейстер Изабелла Егорова кини билин илээн саҕалаан улахан репетиция бөҕөтө буола турар хаста херинэн хайдан Каракый оҕолор анараттан Өймөкөөҥҥө тиийэ уже Өймөкөөҥҥө оҕолор репетициялии сылдьаллар. Биһиги буллаҕына манна булун барыахпытыгар дылы онон манан эти модун спорт комплексынан бэйэбит ДК Кулаковского залыгар бэйэбит мустаммыт онно эмиэ хайдах буолуохтааҕын улахан туохтарын туруттуу сылдьабыт. Онтон улахан убайдар, эдьиийдэр, эдьиийдэр халталарын үлэлии сылдьар эбиккин. Кыратык долгуйаҕын да. Атын долгутуулаах буллайы. Онно бу туох олоҥхо ыһыаҕар сценарист Майя Власьева кини суруйуутунан биһиги бу билигин туох Өймөкөөн улууһун олоҥхоһута Максим Аммосов Дугуйа Бөҕө диэн олоҥхолоох. Ол олоҥхотугар сиэттэрэн ол олоҥхону буолтах ол олоҥхотугар сиэттэрэн биһиги онно баар геройдары туһанаммыт бу биһиги открытиятыгар Дугуйа Бөҕө обраһы ыламмыт, кини тураҕас атын ыламмыт, ол геройдары ыламмыт биһиги театрализованное представление бэлэмниһи дьабыт. Бэлэмниһи Ханна тиийдэргит даҕаны холобур былырыын Үөһээ Бүлүүгэ ол иннигэр Өлүөхүмэҕэ ытыллыбыт олоҥхо ыһыахтарыгар ол иннинээҥҥилэргэ даҕаны бу ол улустан төрүттээх олоҥхоһут олоҥхотун туруораҕыт быһылах. Оннук аха. Былырыын буллаҕына Хардааччы Бэргэн спектаклы туруорбуппут. Бу билин улуус көкөһө сылдьар буллайбыт да. Билин була Мэкэҥҥэ тиийэн Максим Аммосов Дугуйа Бөҕө олоҥхотугар олоҕуран. Олоҕуран, олоҕуран диэн. Олоҕуран диэн буолар. Онтон бу олоҥхо театрыгар артыыһынан үлэлиигин. Бэйэҥ аттан элбэх оруоллары толороҕун, элбэх испиктээкиллэргэ көрбүтүм эйигин, ат оруолун сүрдээх үчүгдүк толорбуккун көрбүтүм. Аны бэйэҥ ханнык оруолу толороргун ордук сөбүлүүгүнүй? Атын ханнык оруолу толоробун сөбүлүүбүнүй диэн ыарахан соҕус боппуруос э. Ону дигинэн оруол атын атын булла э. Ону ханныгы даҕаны аны оонньуурбун сөбүлээбэппин, ону ордоробун диэн хайда эрэ ити Ата ханныгар иһин биир чэпчэки соҕустук уонна арый хайда эрэ бэйэҕэр бастар соҕустук Отон гыннахха миэхэ абааһы оруоллара быдан чэпчэкитик киирэллэр. Тоҕо диэтэххинэ туох бу айыы бухатыырын оонньуур буллаххына билин барыта кононнаах буолан айыы киһитэ буолан бараҥҥын онно тиийэҥҥин силлии хаахтыы төҥкөйө төкүнүйэ сылдьыбаккын буллайы. Онтон булла бу абааһы оруолун оонньуургар буллаҕына көҥүл абааһы туу барытын гыныан сөп Сүрдээх. Эйиэхэ ордук чугас. Отон туох диэххэ хаби? Бэйэм маннык фантазиялаабыккын бөлүн төбөҕөр оҥорон көрбүккүн барытын онно киллэриэххэ. Оннук ото барытын онно хэптээх курдук буолан иһин. Отто хаамай ханнык оруолу толоруккун баарганы баҕаһанааҕар кэлин холубур битир кистэлэҥ ду кистэлэҥ буодах буоллаҕына. Кистэлэҥ буолбатах буоллаҕына Ким онньуоххун баҕараҕыный? Ким оруолугар киирэн көрүөҥ этэй бу артыыс киһиэхэ оннук баар дии. Кини киинэҕэ эмиэ оонньуур. Онньуох ба. Күлүк хомус диэн киинэни үгүс көрөөччүлэрбит көрбүттэрэ буолуо. Мин эмиэ көрбүтүм. Нуучалыы эттэххэ ужас, это хоррор. Ага. Абаһалаах. Наһаа сөбүлээбитим мин. Ага. Шүй баҕай киинэтэ. Ото туох ханнык оруолу оонньоон көрүөххэ хэбит диэн. Маттан туох диэххэ хэби кэлин туох хайда эрэ маннык ньиэрбинэ соҕус дьоннор оонньуохпун баҕарабын. Отон маннык хайда эрэ бэйэбин тоһутан көрүөхпүн баҕарабын. Билин бу кэнники кэмҥэ Хылгыны оонньуу сылдьыбытым аты. Бухатыыры ол иннэ оонньуу сылдьыбытым. Ол иннэ абааһыны оонньуу сылдьыбытым. Ол гынан баран кэлин туох эрэ маннык бэйэбин тоһутан көрөммүн атын Интэриэһинэй оҕус. Арыы атын. Хаҥаны бар буолуоххун Хаҥаны бар буолуоххун баара. Но хим биир оруол аайы хаддара хаҥаны биэххэ хэп буолуо гынан баран. Уонна артыыстарга бар дии холобур бу турукка киирэҕин уонна ким онньуоххун баарыгар бэлэмнэнэллэр дии холобур ди бу ким эрэ онньоору той образка киирэллэриттэн ди аха орох дьоннор биле аһаабаттар хайаабаттар бэлэмнэнэн курдук эйиэхэ бар да оннук дин улахан хо мин оннук оруолга бэлэмнэнэр буоллахпына хайырбын истэрбин онна көрөббүн ордоробун. Это бу туох арааһына киинэлэри даҕаны, мультиктары даҕаны, туохтары даҕаны. Маннык көрөммүн бэйэм маннык Бэҕ наадалаах. Аа, наадалаах маннык кыныахха хэпэбит, оннук кыныахха хэпэбит мин хомуйан. Онтон Олоҥхо театрын Олоҥхо театрыгар хайдах артысты киирэбиний? Холобур, бу Агикини даҕаны колледж культураны бүтэрэннэр оҕолор оҕолор элбэхтэрэ буолуо. Олоҥхо театрын Олоҥхо театрын артыыһа буолуохтарын баҕарар оҕо элбэҕэ буолуо. Атыны бастатан туран бастатан туран биһиэхэ сүрүннээн ирдэбил, күүстээх ирдэбил тойук. Бу артыыс туойар буолуохтаах, кылыһахтаах буолуохтаах. Онно буллаҕына, бу туох биһиэхэ олоҥхо спектаклэ диэн хайдах диэххэ эбит ыллыгын булла эбит, туойаҕын булла эбит. Онно ол таһынан өссө хамсана-хамсана, сүүрэ-сүүрэҕин туойар үрдээх ыарахаттардаах оҕус буолааччы. Онно тиийэҥҥин ханнара маннык бэлэмнэнэҕин ырыаҕын үчүгэй баатык олорон эрэҥҥин бэлэмнээн маннык ыллыыр эбиппин диигин. Онто сыһынаат таххаммын кыратык хамсанаммын сүүрэкэлээн бараҥҥын ыллаарын ахына төрүт атын таххан кэлэр. Ол онно мен тутарга манныктан ноҕуруусканы хайыырга. Отон үрүннээн туохпут тойук. Тойукта. Дмитрий махтал уонна бу айар тутар үлэҕэр уонна бу быйыл хаҥа дуоһунаска киирэҥин холобур бэйэҕин атын дьэ били амплуа диэбит курдук үлэлии хамсыһы дьэрэбиккин уонна ол үлэҕэр барытыгар үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт этэҥҥэ барыта Үлэҥ артыга алгыстаах буоллун. Биһа кэлэн жыттабыккар хиртэн халлаантан хиргэ дии бокулу. Оннаттан биһа курдук кэлэр итиһиилэри. Оны билигин биһиги кылгас угуйукка тохтуулга барахпыт. От ыйын бастакы уонна иккис күннэригэр Ытык Өймөкөөҥҥө Айыы санаа айана олоҥхо ыһыаҕар ыҥырабыт. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Строитель 99 999 рублей. КВА. Кэрэ, иистэнэр призергэ илдьэ кэлбит үтүө үгэһин кэнчээри ыччакка тиэрдэр. Кэрэ хампаанньа оҥорон таһаарбыт сахалыы таҥаһын Крестьянский рынок маҥнайгы этээһигэр уонна бэс ыйын бэһис күнүттэн сүүрбэ үс күнүгэр диэри Сэбиэскэй Армия биэс уон сыла уулусса көрүҥ, атыылаһыҥ. Үрүҥ тунах ыһыахтары көрсө Саха булт концерын атыы-эргиэн киинигэр ыҥырар. Болҕойуҥ! Маҥнайгыбытын ынах убаһа тириитигэр 70 бырыһыҥҥа тиийэ чэпчэтии оҥоробут. Билсэр түлүпүөҥҥүт Мегафон 590 00 55. Прокат якутских костюмов «Арина». С нами вы будете готовы на любое торжество и мероприятие. Только у нас вы найдете то, что искали. Наш адрес Октябрьская, 16, дробь 2. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, Дьэрэ доҕоттор, иккис ыйдьыппытын көссүөҕүн, ол курдук бии студиябытыгар кэллэ Айсар уопсастыбаннай хамсаан салайааччыта Александр Григорьев Саалтааны. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Аха, олорун. Дьэрэ билигин биһи сахалыы сиэр-туом халандаарын тула кэпсэтиэхпит. Олус интириэһинэй аха тема. Ото бу халандаары эйиэхэ эн бу халандаары сөргүтэр сөргүтэр диэн буоллаҕа дии. Уруккуну оҥорон Сөргүтэн баран туох диэн аныгы тылынан хаҥардан биэрэр ба. Сааһылаан чочуйан. Хаҥардан уонна билиҥҥи кэм хити-хитин эмиэ туһанан эбии кэҥэтэн биэрэр дириҥэтэн кэҥэтэн хуолтатын чопчулаан биэрэр курдук диэн. Бу маннык халандаарыттан эйиэхэ оҥоруохпун наада эбит диэн санаа хайдах Маны көрдөрүөм эрэ? Көрөөччүлэрбитигэр. Маннык. Маннык эбит. Аа, үчүгэйдии бу той улахан үлэттэн тахсар бу. Төрдө төбөтө диэбит курдук ылан ааҕар буолахха холоки туохтан тахар бу холуга халлааҥҥа баар эттиктэр хөп түөспэттэриттэн. Холобура биһи ый диэн ааттыыбыт, ол гымма ый хаамыытын кытта хөп түөспэт. Холуора муус устар диибит, мууспут устубат, кулун тутарбытыгар биэ төрөөбөт. Отон муус устар диэн туох буолбатах да. Былыр сахалар балаҕаннарын түннүгэ муус ол ирэн маннык мууһа устан түспүтүн кэнниттэн ынах хабаҕан хатаран бараннар түннүк киилэр кэмнэрин муус устар диэн аттаабаттар. Миэхэ оннук үөрэппиттэр эбит. Тем более түндүк ууллубаппа. Олохтааны хабахтардарга олар эрдэ буолла билиҥҥи кулун тутарга маартыйга иччаката бэп. Оны бу көрөөччүлэр битер бу иһинээҕитин көрдөрүөххэ маннык хагаланар дии. Олаата бу холобур үрүҥ тунах диэн маҥнайгы чыыһыла бу мантан хаамый бастаан хагаланар да хагаланар. Туох курдук ча арыы өйдөнөрүн курдук туох биле төрдүнтэн хагалаатахха үчүгэйдик көстөр буоллаа дии. Ону олаата биһи буоллаана хүрүн тиренер эттиктэрбит күн, сир уонна ый. Холобура ол күн ый уонна хир бу эргиирдэрин онон киһи көмөлөһүннэрэн кэми кэрдиини маннык ааҕарын туһунан ба. Уонна ол кэм кэрдии эмиэ майгылаах, эмиэ бэйэтэ күүстээх, ол эмиэ араас бу этэргэ барыта тыыннаах хамсыы турар майгы ба. Ол айылҕа тэтимигэр киһи хөпкө дьүөрэлэһигэр туһаайыллар. Холобура киһи ханна эрэ кэмҥэ киһи ариналыйыахтаах, холкутуйуохтаах, ханна эрэ күүһүрүөхтээх. Ол курдук буоллаа биһиги бу мананаахтахпытына бу туох курдук буолан таххар. Кини билиҥҥи халандаарка тирэннэрэн бараммыт холобур хахалар бу аан дойдуттан хүрүн уратыбыт холобура кэм кэрдии ааҕааһыныгар баллаан ити билиҥҥи Ньукуола дэнэртэн баай хүүрбэккититтэн хылбыт хаҕаланар. Ол буоллаҕына хаҕаланыытын төрдө буоллаҕына туох диэн курдук хылга хаҥа мас туоҕа баар дии тиэрбэс иргиир. Ол хаҥа кольцо үөскүүр. Бу хиртэн хир хүмэтин тардан маннык хатырык этэйэн маннык хаҥа үөс кииде тарданалар. Ол тардарыгар буолла хаҥа годовой кольцо үөскүүрүн буоллаана хакалар хаасанньар диэн ааттыыллар. Ол маска хаасанньыллар уонна балыкыыр ол көтөр сүүрэр кэлэн хымыттыыр кэмиттэн бу айылҕа уһуктар тиллэриттэн хайын кэлиититтэн хылааҕыллар. Ол иһин онтубут буолаана бигэргэтиитэ алтынньы холобура алтыс ый бу оруобуна хөпкө түбэһэр. Хөп. Холобур, бу маннык халандаары оҥорорго син биир этэргэ дылы ыллын даҕаны мээнэ оҥорбоккун. Киэҥ билиинэн буһан-хатан син биир этэргэ дылы көҥүл ылан баран бииргэ оҥорор буоллаҕын дии. Онтон эн бэйэҥ алгыс тылын, алгыһы таһаараҕын, алгыһы этэҕин дуо? Алгыс диэн онтон уопсайынан тугуй? Алгыс диэн буоллаҕына, алгыс диэн сүрүн мин бэйэм үлэлээппинэн уонна өйдөөбүппүнэн уонна ону туһанарбынан диэххэ ба. Хамсатарынан холобура халлааны кытта үлэлээһин ба. Халлааны кытта үлэлииргэр буоллаҕына дьигинэн тылыҥ диэн бэйэҥ эйгэҕин эрэ туохтуурга үлэлиир. Туонуһун настройкалыыр курдук. Онтон буоллаҕына атаа хараҕынан барар. Киһи хараҕынан бу эттиктэри кытта алтыһа холоо күнү кытта ыйы кытта бу хараҕын уотунан тардан буоллаҕына туох үөскэтэр били алтыһыы диэбит курдук контакт диэбит курдук. Оччоҕолаана бу ынарааттан эппиэттээн бу алгысчыты кытта бу күнү кытта иһитимнээн эти туга күүһүрэр. Хардаҥата. Ол хардаҥа күүһүрэрэ буолла ити фотосинтез диэн ааттанар процеһы күүһүрдэн биэрэр. Научнай дэгэттэххэ дии. Чоҕоно барыта физика хоконугар олоҕуран, айылҕа хоконугар олоҕурбут ньыма буолар да хайдах. Ото ньыма диэн буолбата өбүгэ хитимин кытта хибээстээх. Киһи барыта ыллада баҕарда даҕаны ол оннук буолар кыаҕа суох ол. Элбэх баа маннык ханна эрэ киһи хитэри хороҕон киһи билбэт, өйдөөбөт майгыта бар. Оттон мин билиҥҥи билбиппинэн холобур ыйы кытта өбүгэ хитимэ барар холобур киһи бу отто дойдуттан барбыт кэннэ кута бу хаттыгастарынан көтөҕүллэн көлүөнэ көлүөнэ көһөн ыйга тиийэр. Ол бу ыйга баар хитими кытта киһи алтыстаана бу туох курдук буолар, буруобак курдук буолар. Оччо бу өбүгэтин хитимэ баар буолла күн хардаҥата кэлэр. Онтон оннук өбүгэтин хитимэ суох буоллаҕына күн хардаҥата ол күүһэ хитэри кэлбэт. Ол иһин буоллаҕына били хайда эрэ били туох баҕа баар. Уу, уот диэн диэбит курдук утарыта өйдөбүллэр бааллар. Ол утарыта өйдөбүллэр алтыһыыларыгар сылдьар. Ол иһин буолла холобура ыйыҥ буола иһири тымнытар, күнүҥ сылытар. Оннук утарыта турар суолталарынан Ол ол утарыта өйдөбүллэри кытта алтыһыы баар бу. Һин биир кыһын да туһалаах, хайын да туһалаах. Онно просто киһи ону кытта сөпкө дьүөрэлэһиэхтээх. Ону бу хахаларга олох былыргы тыллар ити хөҥө сылдьаллар. Холобур ити би атын түүр омуктара холобур хылбыт ыйыл дииллэр бу. Ыйыл? Йыл эҥин дииллэр, жыл дииллэр. Биһа кэлэн жыл булар буллаҕын. Биһа сыл диэннээх, уонна жыл диэннээх. Ону мин хабаҕалааһыммынан бу олох урукку төрдүгэр буоллаҕына бу ый эргиирэ дьыл диэн бу, дьа ыл диэн. Онтон күн эргиирэ ха ыл диэнтэн холбоһон таххар. Ха диэн буоллаҕына билиҥҥи тылынан тылбаастаатахха тыын диэн. Онтон мин маннык ыйытылаахпын. Бу халандааргар холобур үрүҥ тунах кэмнэрэ ити улуу добдурҕа кэмнэрэ диэн бааллар дии. Олор кэмнэрэ манна хайдах сааһылаан киллэрдиҥий? Холобур үрүҥ тунах диэн буоллаҕына кини бу туохтан хаҕаланар дигинэн бу кэҕэ кулгаатыллар ол кэҕэ кулгаатыллар таһардаана тыллар дылы барар. Ол айылҕа уһуктаманна хаамар кэмигэр былыр үрүҥ тунах кэмигэр кылаас хааннааҕы хиэбэттэр эбит дигинэн. Ол кэмҥэ буоллаҕына үрүҥ тунах кэмигэр кылаас хааннааҕы өлөрөр барыта бобуллар табу диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына киһи киһини өлөрсөр куттала суоҕун иһин мустаннар ыһыахтыыллар. Үрүҥ иһин үрүҥ туна. Оччоҕуна мин бу бу билиҥҥи кэмҥэ мин бултуу иһин уохтаахпын да? Бултуу уохтааххын. Үрүҥ тунах кэмигэр оһо бултуур диэн кылаас улахан булду бултаабаккын. Кылаас хааннааҕа. Бу итии хааннаа өлөрүө уохтааххын диэн. Онтон улуу добдурга кэмигэр бултуохпун эп Улуу добдурга уже булт кэмэ. Оннук маннык ити аахсаллар, хайыыллар былыр били күөнтэһэллэр ол били ол хэриилэр майгыта эмиятын былыргылар кэннэ холоора күөн дьоннор диэннэр баалар ол күөн көрсөллөр ол бары кыдыйсан кээспэттэр эмиэ быраабылалаах онтулар эмиэ исиһиэр киирдэххэ олох туох баҕай муударай баҕай Онтон Александр Васильевич Халтааны бэйэн көрөөччүлэргэ хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин? Бэйэм төрдүм Ньурбабын. Халтааны диэн бу учаастакка төрөөбүтүм, ол иһин Халтааны диэн ол дойду. аатын иҥэринэ. Сөп, сөп. Алгыс тылын оттон ыһыахтарга гин этээччигин таһара алгыс этээччигин дуо? Алгыс оҥорорбун ытык хайаҕа холумтаннаахпын. Күн көрсөбүн. Хата хайа. Хуа ытык хайа. Ытык хайа. Ити чөчүн батсаат кэнниэ турар улахан аамай биһи өбүгэлэрбит хас үйэлэргэ маннык онно ити туомнарын ытык кирдэр диэннэр бааллар. Бааллар. Муучалыытын намоленные места диэн. Холобура элбэхтэ туом оҥоһуллубут сирдэрэ бааллар. Ол туом оҥоһуллубут сирдэрэ атын сирдэрдээх күүстээх буолаллар. Униктииллэр. Ону ол сиргэ мен холумтан оҥорон онно уот оҥорон бу көрдөһөбүн. Онно ото ураты буолуохтаах энергията. Онну кирге. Ото көтөрө хүрэрэ онтоматта көстөрө элбэхпэ. Аны отон маһан уларыйыта исиһиэр киирдэххэ маннык туох курдук. Хорох дьоҥҥо иһиттэх остуоруйа курдук иһиллэр, ол гынан дьиҥнээхтии баар. Аны сылдьыһар дьонно көрөллөр бээлэрэ. Холуора халдаан арыллара, былыт көтөҕүллэрэ, холуора дигинэн токкуйдаан көрдөххө киһи быычыкайкаан буоллаа ди, молекула курдук буоллаа. Бу туохха. Ол гына ол кып-кыра бу хирбыта ылаҥҥын эн көрдөһөргүттэн бу ыалай бүтүн халлаан хамныырба. Александр Васильевич, тон биһиэхэ кэлэн ылдьыттаабыккар махтанабыт. Ыҥырбыккытыгар эмиэ махтал. Бу холобур сиэр-туом халандаары үрдэҕин тириэһинэйди, маннык оҥоһуллубута, чочуллан сааһыланан биэрбитэ. Ыччат дьон билиэхтээх тиһаныбын манныгы. Оттон тарҕанара. Бу иһигэр бу маны кылгастыы этэх бу бу этэргэл аттаах халандар. Бу маны кэм кэрдии хаамыытын кытта киһи көдьүөрүлэстээҕи олох тостуларыйан олох атын өҥүнэн оонньоон атын дорҕооннор атын туохтар өйдөбүллэр тиийэн кэлэллэр. Тоҕо диэтэ киһи кэмиҥ бэйэтэ иччилээх, уонна өйдөбүллээх уонна тыыннаах. Дьэ бу эн оҥорбут халандааргын элбэх киһи тутуннун, туһаннын. Диэн баҕа этэбит. Сахалыы сиэр туом тутуһулла, өрүөттөн бар буотурдун диэн алгыс тыл диэххэ сөп. Уоннатан кэлбиккэ сүүйдэ махтал. Биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна По статистике, 80% пожаров в лесах происходит по причине неосторожного обращения с огнем. Не допусти пожара в лесу. Береги лес от пожара. Скажем варикозу нет сегодня. Осмотр флеболога под контролем УЗИ вен ног за 1000 рублей. Звоните 319 019. Восстановительное лечение, физиотерапия, мануальная, иглорефлексотерапия, психотерапия, массаж, курсовые программы, здоровая спина, мини-отпуск, коррекция фигуры. В медицинском спа-центре Канти. Сибиэ салгыҥҥа олорор үчүгэй үрдээх буоллаҕа дии. Киэҥэ-куоҥа, сырдыга, бэйэбэр гаражтаах буолабын уонна дьоллоох дьиэ кэргэн. Оо, быһаарыннын да? Тут строй. СК Строй атыы уонна өрөмүөн маҕаһыына. Үрүҥ тунах ыһыахтарынан эҕэрдэлиибит! Сахалыы саргылаах сайаҕас санааны, дохсун доруобуйаны, иис-уус харыстас дьиэ кэргэҥҥэ анаан сахалыы таҥас, Силуэт бастакы этээскэ барыгытын күүтэбит! Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Дьэ биһиги салҕыы барабыт, ол курдук оттон үрүҥ тунах ыһыахтар чугаһаабыттар. Оттон үрүҥ тунах ыһыаххар буолбаккар, оттон саха дьоно олоҥхолоох буолан оттон күн бүгүнүгэр дылы кэлэн турар. Онон биһиэхэ бүгүн студиябытыгар Нам улуһун норуот айанньытын дьиэтин куруһуогун салайааччыта, Олоҥхо Батыл телевизионный проект кыттыылааҕа мин эдьиийим. Олоҥхоһут. Вера Степандина олоҥхоһут. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн, Вера. Үтүө киэһэнэн буолуохтун. Кэлэн иһэр үрүҥ түнэх ыһыахтарынан, хаҕаламмыттарынан диэххэ сөп Ыһыахтар саҕаланы. Биэриибит барыта сахалыы тыыннаах, ханна ыһыах чугаһаабыта биллэр. Биллэрэ. Уонна үгүс көрөөччүлэрбит өһөҕөн олороллоро буола тоҕо бу Зоя бүгүн немийдэ диэбит курдук. Тоҕо диэтэххинэ олоҥхо темата, отой Микита темата, бу эппитин курдук олоҥхо баатылга иккиэн өссө кыттан турардааххыт Ол иһин отой хаҥам бүгүн аҕайаата. Тоҕо диэтэххэ бу Микита холобур туох ти эйиэх отой чугас уонна хөбүлүүр эйгэҥ бу. Холобур балык ууга сылдьарын курдук. Бэйэм ууга сылдьабын. Курдук. Сөп сөп. Чэ бир сүүдү түөкэһэнэн. Түөкэһэнэн. Туспан хаакасытан киирим. Тон үрүҥ тунах ыһыахтарга төһө бэлэмнэнии бара турарый уонна ыһыахтаатыҥ дуо? Ыһыахтаан мин бу культура профсоюз ыһыаҕар сылдьыбытым, үбүлүөйдээх ыһыаҕар ааспыт нэдиэлэҕэ бастакы ыһыаҕым онтон хаҕаламмыта. Уонна күн бэҕэһээ Нам улууһун Маймаҕа нэһилиэгэр, Нам улууһун бастакы ыһыаҕа Маймаҕа нэһилиэгэр ыһыллыбыта. Онно бараммын эмиэ дьоммор эргэбэр көмөлөһөн, ыллаан, туойан, ыһыахтаан кэлтим. Ва, наһаа үчүгэй дии, тэрээһин бөҕөтө дии. Ол иһин Вераттан ыһыах туох кэлэр дии биле. Тыына кэлэр. Тыына. Таҥаһа хаба да ичимааны тыына үчүгэй. Күн хассын эмиэ бу өбүгэлэрим дойдутугар Үөдэйгэ эмиэ бу ыһыахха бараарыбын. Тэринэ сылдьабын. Сөп, сөп. Онтон Вера бэйэҥ онтон олоҥхоһут буоларын таһынан өссө бэйэҥ тугу гынаҕыный? Өссө тугу толороҕуный сатаан? Олоҥхону, чэ олоҥхону бу хас сыл буолла, уонча сыл буолан эрэр дии, олоҥхону толорбутум. Ону таһынан бу оһуокайга баҕартыйан эрэбин. Тоҕо эрэ. Оһуокайга наһаа ымсыырар эрээрибин, тоҕо эрэ халлар этим. Онтон билигин хайдах эрэ кыра-кыралаан олох этэргэ дылы быт хаамыытынан оһуохайга үктэнэн үктэнэн аха тарда турар да тардар. Ону урут кынаттыы да киирэрбин куттанар этим. Ол курдук 2014 сыллаахха Олоҥхо дойдута Хунтаарга баран үлэлээн турардаахпын. Онно тиийэн бараммын бу оһуохай алыбыгар онно ылларбытым. Жуохаарга. Хунтаардар оһуохай. Олох уһун сайыны быһа ол үлэлии тиийбит хайыммар тиийэн ыһыахтары кэрийбитим уонна биир да оһуохайга киирэн үҥкүлэспэтэҕим, биир да оһуохай тылын этиспэтэҕим. Кэннилэриттэн маннык ымсыыраммын батыһа сылдьар этим. Аһаа. Онтуойкам хас эрэ сылы быһа испэр туйуллан-туйуллан да бу быйыл тоҕо эрэ бу хаас наһаа элбэхтэ бу Намнааҕы Афанасий Федорович Шестаков аатынан улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтигэр үлэлии киирбитим. Ол үлэм да чэрчитинэн да бу Нам нэһилиэгин оһуохай түмсүүтүн салайааччыта оҥорбуттара. Аһаа. Ол иһин буоллаҕына үлэм да чэрчитинэн буолан буолуо, наһаа элбэхтэ оһуохайдаах түһүлгэлэри тэрийэбит игин. Онон кыра-кыралаан, кыра-кыра хардыынан Сотору ныкта Саха Республикатын Дархан оһуохайдьыта. Уай, онно тиийэн буолуох ыраах буолла дьэ. Баппын тититүү. Дьэ. Ото оннук им буоллаҕына наһаа үчүгэй буолла дьытта. Дьэ. Оны эти оһуохайдьыт оһуохайдьыт биһиэхэ этэргэ дылы уһуйааччыларым диэххэ дуу да биһиэхэ Эҥсиэли оһуохайа түмсүү быйыл уон сыллаах үбүлүөйүн ылла. Оны кинилэр кытта быйыл дьэ элбэх баайыта үлэлэһэммин, оһуока ис дьиҥин, оһуока ымпыгын, чымпыгын игин дьэһин тугу эрэ удумаҕаласан эрэр курдукпун. Эй, сөп, сөп. Онтон бу Олоҥхо баатылга кыттыыппыт дьэ. Дьэ. Аны Олоҥхо баатыл кэнниттэн эйиэхэ хайдах эрэ маннык туох туох эрэ тиийбэт буолан хаалбыта да. Миэхэ олорон буолбута дьэ. Буолан уу чумпу буолан хаалбыта. Ди Түргэн барбытаҥ Аха, аан бастаан буллаҕына биир долгуйуу бөҕөтө ди. Ол кэнтэн олор биир дьиэ кэргэн курдук буолан хаалбыппыт. Ой, мин өрөбүл буоларын долгуйа-долгуйа күүтүү. Бастаан били күрэхтэһэр. Күрэхтэһэбит диэн улахан биһиэхэ өйдөбүл маннык киирбэтэҕэ дии. Ким кэлэрин билэрэ тиийп буоллаҕа дии. Хин биир үчүгэй баҕайы тыын баар этэ эйгэ. Уонна бу оҕолор бары хахалы баҕайы тыыннаахтар, хаама хаастаахтара мин этим дии. Дии. Ол иһин эдьиий дииллэр Эдьиий киһи быһыытынан хас өрөбүл аайы долгуйа-долгуйа сарсыарда алта чаастан туран ас астыыр этим оҕолорбор манна кэллэхтэринэ. Гых аттата диибин диэн, һылгы этин аҕалан. Хас бээтин сахсы манна көстөр күммүтүгэр онно хахалыы остуол тэрийэн көрсөөччү. Оттон киһи аччык истээх буоллаҕына хатаан тугу да толкуйдаабат дииллэр дии. Баҕар оннук буолуо. Оннук ээ. Дыбер качаалаабыккыт дии Микита. Ачаалаан булла. Аха, уонна бу оҕолорум наһаа чугастык ылынам билин ахтабын. Аха, наһаа элбэхтэ маннык үчүгэй түһүлгэлэр элбэхтэ буолаллар буоллар. Олоҥхо баатыл мин олоҕум биир хаамай умнуллубат кэрэ түгэнэ буолан хааллаҕа дии. Үчүгэй дии. Билигин бу манна киирдэхпинэ ол иһин этэбин этин. Наһаа да үчүгэй диэмин били. Дьиэбэр кэлбит курдук. Дии, наһаа үчүгэй. Аһаа, наһаа үчүгэй өйдөбүллэр манна хааллахтара дии. Ол иһин оны өссө да элбэхтэ кэлэ турарым буоллар диэн. Эфир иннинэ көрсүүппэр ол иһин дьиэтин курдук билэр дии хааман киирбитэ. Кэлэҕин до диэбиппэр, оо, кэлэн булаа, ханна буоларый? Павильоҥҥа буолар, били сиргэ диэтэҕим дии. Оо, кэлэн, кэлэр, кэлэр диир бу. Очоона бу маннык курдук проект буоллаҕына эн үөрэ-көтө эссе кыттыан этэ. Атын кыттарын кыттым оҕото так туох эрэ көмөлөһө эгин туох эрэ маны баҕар ыытааччы оруолунаан иин да ди ыытааччыга холонон көрүөм этэ баҕар эмиэ интэриэһинэй баҕа этэ Василина Балановалаах эмиэ чубай этэ ди инне эмиэ киһи атыннык эмиэ хайдах эрэ арыллар булла ди Атынтан атын холобур боруобалы кым баҕар эрэ виккин ди ону толлубата виккин ди куттаммаккын. Аа инник Аҕас. Киһигин бэҥ. Саҥаны проболы. НВК иин диэтилер даҕаны хайдах эрэ били мин иин диэжер буларгым кудук. Илиигин уун жаҕын. Онтон оннук арай биллери кэлбитэ бийде. Аха куйаар ситимигер ону көрөн бараммын. Ылама хаяпкыытан кәстим. Тугун да билбэппин. Киинэҕэ уһуллуохтарын баҕарааччылар. Били ханаабар тэттик киинелер көрүдьүстээх киинелерге уһуллуохпун баҕарабын иин дии ханааммын хаyaабыт. Ону чэ иин таллыбы кэлээр иин лестница диэн иин диэтилэр. Кэлбисим манна НВК кирилиэһин олох сэттүн хэттете түс түс таҕас таҕас буолан уһуллубутун биир короткометражнай киинэҕэ. Тойкобут ютубка таххыбыта. Онон киинэҕэ кып кыратык да буоллар аанын сэгэтэн кыратык өҥөйөн көрөн ылбыттаахпын. Ол сичиге. Онтон биһиэхэ Вера киһилээх кэлэн олорор. Маны эрдэ бар дьон даҕаны күүтэн олорор буолуохтаах. Онтон буойалаах кэлэн баран оттон олоҥхо оллонноон олорон олоҥхолоон дуораһытан билигин Нам улууһун олоҥхоһута үһэ бүлүгү тыллыбыт олоҥхо ыһыаҕар улахан дьоҥҥо бастакы миэстэлээх. Иккис. Үһүс. Үһүс миэстэлээх улахан дьоҥҥо улахан хитиһи эмиэ Вера Спандина билигин күндү көрөөччүлэрбитигэр олоҥхо ааҕан иһитиннэриэҕэ. Стойкын. Бу микрофонунан манан да барар. Ох, бу кэллэ. Хайдах. Да? Нere? Дьэрэ доҕоттор ханатабыт биһи быһа эфиргэ үлэлиибит. Уонна билигин быһа эфиргэ олоҥхо, дьиннээх олоҥхо истиэхпит. Дьэрэ. Онтон бу олоҥхобун толоруом иннинэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Аха, мин баллаҕына бу бэйэм төрдүм ууһум үсүллэр үөстээх Өлүөнэлиир өрүһүм илиҥниирэ биэрэгэр эҥэрдэнэн үөскээбит. Соҕуруулуу өртүнэн соһор чоҕуор хайалыын состуойданан үөскээбит. Минньигэһинэн аатырбыт отонноох, чап алаастаах, аһа, тоҕус көс туоралаах, аттı көс усталаах, атааннаах мөҥүөннээх, аан тараҕана хайылыктаах, Бэдьээлэ уонна Буоратай диэн биллэр улуу олоҥхоһуттардаах эртэн Фрунзе диэн кыччыгый учаастактан хирис мутук тардынаммын бу билигин бу олоҥхо эйгэтигэр аха үктэнэн эрэбин. Дьэ билиһиннэриибит бэт олоҥхо курдук буолла димин хагаланна да диибин. Наачыт олоҥхо диэх курдук батта. Ону ити онто ити Бэдьээлэ Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ диэни бу хака хэригэр билбэт киһи суох буолуохтаах. Кини дьырыбына дьырылыатта олоҥхото хайа баҕар күрэххэ, хайа баҕар түһүлгэҕэ тиийдэххэ хаамай элбэх толоруллар. Аһаа, онтон миэхэ ол олоҥхо тоҕо эрэ наһаа чугастык киирбэтэҕэ. Хас биирдии киһиэхэ олоҥхо бэйэтэ оттон киирэр бэйэн олоҥхолоох буолаҕын быһыылаах. Ону миэхэ бу Буоратай олоҥхото, Алантай Боотур олоҥхото хайдах эрэ чугас баайытык киирбитэ уонна ону үөрэтэ сылдьабын. Онтон олох толору үөрэтэ иликпин. Истиэххэ. Былыргы быһылааннаах былаҕайдаах дьыллар быралыйар быраман мындааларыгар урукку уһуллоох ороскуоттаах одун дьыллар уларыйар уҥааргы өттүлэригэр эргитээҕи тиһилээх иирээннээх илбистээх дьыллар чиэрэ санараа өттүлэригэр нуучча диэн тунуйа илигинэ хака диэн хаҕалана илигинэ омук өһүктүөн олохсуйа илигинэ Үөһээ бөҕүлүгэрдээхтэри түөн атаан былдьаһалларын саҕана аллараа бөҕө дьырҕалаахтара түүтэ уҕалдьар хайа тардалларын саҕана орто дойду туйгуттара оһол иирээн эҥэрдэнэллэрин саҕана сэт сэлээр диэн дэлэй илигинэ айыы хара диэн аахайыллыбат эрдэҕинэ буруй диэн муунталаммат эрдэҕинэ аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойдум аан манна айылларыгар аан дойдуга санды балыгын аабыллаах тоҕус туут балык тулааһыннаах аттı тиит балык тирээбиллээх үс сордоҥ балык өһүөлээх үөскээбит эбит үһү. Ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон тахсар ыйдаах, уолан бүтэр уулаах уостан сүтэр оттоох, оһоллоох иирээннээх, ороскуота биллибэт, орто туруу буор Сибиир дойду ол курдук олохсуйбут эбитэ үһү. Дьэрэ. Аан дойду алгыстаах ыччатын орто дойду оҥоруулаах оҕотун олорор дойдутун одуулаан көрдөххө үс күлүктээх күндүл көмүс дьиэтин көрөн истэххэ, дьигиһийбит ат тиритэ иһиэлин тиийэр дьэллик маҕан тиэргэннээх эбит, көлөһүннээх ат көбө хаба иһиэлин тиийэр күндүл көмүс күүлэлээх эбит. Аҕыс кыыс дьахтар албаһынан харалтан дьаарык халҕанын арыйа баттаан көрөн турдахха, киэҥ алаас курдук кэтэҕэриилээх, улуу алаас курдук улаҕа диэкилээх суома алаас курдук суолааннаах эбит. Дьиэ айгырыа диэн аҕыс тиит амаҕаччылаах эбит, тулхадыйа диэн тоҕус тиит тулааһыннаах эбит, өҕүллэҥниэ диэн үс тиит өһүөлээх эбит. Үөһээттэн үүрээннээх аарааннаах үүс биис уоһа түһэн үргүөр үргүйбэтин диэн үс хос тиитинэн үрүттээн кээспиттэр. Алларааттан арбаҕаһын бүрүммүт арсан дуолай бииһин уо тахсан аргыар аргыйбатын диэн аҕыс хос дьапталҕа муосталаан кээспиттэр. Дьэ, тоҕо өрө. Тоҕус өргөстөөх толомон маҥан күн туналыйан киирдин диэн тоҕус сиринэн тобулута охсон түннүктээбиттэр, аҕыс сардаҥалаах аламаҕай маҥан күн хандаарыйан киирдин диэн аҕыс сиринэн аһаҕас түннүктээбиттэр эбит. Маннык бэйэлээх ийэ киэли сир иэримэ дьиэ туһааннаах тойонон аллаах иччитэ кимий диэн ирдээн хураан иһиттэххэ, өйдөөн дьүүллээн көрдөххө, аан дойду алгыстаах ыччата буолбут, орто дойду оҥоруулаах оҕото буолбут ала кэраттаах Алантай Боотур диэн киһи буутун этэ буһан, сиһин этэ ситэн күүстээххэ көрүҥнээх, быһыйга быһыылаах бухатыырга мөссүөннээх киһи эбит. Кини балта бэс тумула быстыбатын курдук мэҕил сиэр аттаах бэйбэҥсэ куо диэн көрөр, дьүһүнүнэн көрө сүөргүтүү дьахтар үөскээн олорор эбиэт. Ытык куҥа иһиппит ырҕа дьаамат уолбу былыттаах халлааҥҥа быган көрбөтөх, халлаан таҥараҕа хайыһан көрбөтөх киискэ кистэнэн саарбаҕа саһан буобураҕа мунан көмүс чулаан иһигэр үөскээн олорор эбиэт. Маннык үтүө дьахтар өр барар үрдүк аатыгар улуус-улуус туйгуттара омук-омук ааттаахтара кэлэр-барар буолбуттар. Дьэ ол кэлин кырыытыттан күтүөт ааттаах орулуур уот моҕойотооһон истэҕинэ биһи киибит кыргыстаах халлаантан кылабачытан аҕалан атбаан быһа дайбаан кэбистэ. Онуоха бааһы уол атал бүтүн билбэккэ олорон хор улаханнык соһуйду үс саһаан сиргэ үөһэр останна түөрт саһаан сиргэ туора ойдо даҕаны ала кыраттаах Лантай Боотуру көрө түһээт ымдаан эккин ырыатын ыллаан субан дьайаан тойугун туойан барда. Ер татай оҕолор туспа улуус тойоно атын улуус ааттааҕа оонньоотоҕум баҕас тугун солоҕойой Маҕайкаан Аллаах мин диэтэх киһини бачча дойдуга ыҥыран ылаҥҥын эттээх бэйэбин эмэниттэн сыалаах бэйэбин сыманыттан дьоннооххо эрэйдэриэҕим буордар халыаҕым балтыгын биэрэр биэрбэт тылгын биллэрэ турай дьэма илгистэн ылбыта аан дойду атыйахтаах куду дьал кырыс гына түстэ Дьэ. Дьэ доҕоор, ээ ааста тиһиирэн иҥэринэн бардылар, хаһыытаа түстүлэр даҕаны, халбартыспынан бардылар, өтүктээ түстүлэр даҕаны, үөгүлэспитинэн бардылар. Ол курдук ыйа-отут хонугун тухары тэбис-тэҥҥэ охсуспуттарын кэнниттэн айыы бухатыыра абааһы уолун сэттэ иһиринэ хиккэй баастаата, нохтолоох тойон болго үрэҕэ чопчу көһүннэ, хайгы харабыара илэ көһүннэ. Ити кэнниттэн өр да өтөр да гыммакка үс былас кумах ыһыллыар дылы тиэрэ быраҕан түһэрдэ даҕаны уолугар тахсан туора олорунан кэбиһэн баран сытыы кылыс быаҕын хостоон таһааран уолугун үүтүгэр батаранньан баран самаҕын туорайыгар диэри хайа тардан кэбистэ. Дьэ. Дьэ. О, ки истэ олоруох курдук ки. Олоҥхомат ылгалар курдук. Ол эрэн бу эфир уоннаттан бириэмэ бит ыгым буолан хите истибетибит. Ол эрэн хүрдээх киһи дуоһуйар Мортон Көрөөччүлэр бит астымып буолуохтаах. Олоҥхону толорор уонна оттон истэр эмиэ атын тус-туспа дьоҕурдар. Онон диэрэ кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтал эн айар тутар үлэҥ артыга алгыстаах буоллун. Оннуттан аныгыскы эмиэ ыҥырдахпытына кэлээр диэн. Кэлэн иһэр ыһыахтарынан. Кэлэн иһэр ыһыахтарынан. Уонна саҥа саҕалааһыннарыҥ барыта ситиһиилээх буоллун. Махтал эһиэхэ эмиэ ыҥырбыккытыгар, бу Сахам сирин дьонугар, бука барыгытыгар үрүҥ тунах ыһыахтарбыт кэлбиттэринэн итиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ уруй-айхал буолут. Махтал. Дьэ күн доҕоттор билиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Мин Алроса компанияҕа 2009 сыллаахтан үлэлиибин. Слесарь по ремонту горношахтного оборудования үлэлии киирбитим. Мастердаабытым, ведущий инженердаабытым, оннук үлэлээммин билин начальник управления үлэлиитим. Хама еще один, он меха достойная зарплата, уверенность в будущем, уонна надежность. Хаха уолтара Алроса кэлэн үлэлээн, онно эһиги достойно хамнаһа көрсүөххүт, достойно үлэни көрсүөххүт, Алроса үлэһиттэригэр көмөлөһөр. Алроса саха компанията. Унты здесь маҕаһыын самаан сайын кэлбитинэн эҕэрдэлиир уонна 2023 сыллаах саҥа коллекция кэлбитин биллэрэр. Чэпчэтиилэр, акциялар куруук бааллар бастакы уон атыылаһааччыга бэлэх уунабыт. Эһигини Рыдзинскай уулусса аатынан сүүрбэ түөрт дроп алта дьиэтигэр күүтэбит. Билсэр нүөмэргит Тёрдонүүс сүүрбэ 12. Үрүҥ тунах ыһыахпыт үрдүк өрөгөйө, ытык кэрэ түгэнэ, алгыс ырата туолар, киэргэнэр, симэнэр кэрэ күммүт тосхойдо. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан Алгыс ювелирнай хампаанньа. Надо ближе к центру. У нас весь город центр. Инвестировать надо в то, что вырастет в цене. Тихо! Дом комфорт класса, сад и школа рядом, цена отличная. Вкладывать надо перспективная. Век живи, век учись. Решено, Эльге. Приглашаем любителей конных скачек на ипподром имени Свинобоева Тыннахов в местности Юсхатен. 24 июня в 20 часов скачки на призы главы городского округа город Якутск. 25 июня в 18 часов на призы главы Республики Саха Якутия. Болҕойуу тохтобул. Дэр маннык туруохха наада битти арыйда тэҥнэстибит. Дээбэлибит Никитаны. Атын биһиги биэрибитигэр кырдык бэйэтэ кылгастык этте колон кыаҕа буолан ааста диэххэ наада. Хагаланыгыттан тон олоҥхо театрын артыыһа, өссө хахылыы хиэр том халандаара, олоҥхобут. Чамна хапсахайдаан биһиэххэ. Сына оруолга киирдин. Онтон кырдык ыһыах ньыматыттан тахсыахпыт. Билигин буллаантан эдэр саас эрчимнээх тыынын хүрэххитигэр быаргытыгар иҥэрэниэххит диэн эрэнэн тураммыт билигин тэттик видеоны көрүөххэйиҥ. Тыгарыны тула бары сырдатыгын Жол диэни билэн эн миндэһэн арыллыгын Соҕотохпун диэҥин сананыма бэйэҕэр хатанан эн халыма тулаҕар бар дьонуҥ ол бар диэн дьолуҥ Күстэх өйөбүл көмө буоланнар илилэрин эйиэхэ уунаннар сатамматы сатыҥ каллыбаты кыайын Дорум жолуам сай, иннигэр турар табырыны тай, судургутук олоҕу көрдөххө, бука барыта бэйэҥ илиигэр. Кыраттан үөрэ-үөрэн, хас биирдии түгэни сөпкө тутун, оччоҕуна барыта табыллы, дьолун иннигэр дьэ арылы. Кем бы в жизни ты не стал? Всегда будь чистым, как кристалл! Кристалл, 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 кристалл! Taking a break, taking a breather, cutting it off, making it even. Take me to space, take me to Venus. Feel like I'm hot, feel like a fever. Too many ghosts, too many demons. Tell me to go, take it or leave it. Tell me the rope broke, closed doors open ever so slightly. And you said you need a light with some matches. And you got no idea about your dancing. How could it make a man go mad with it? Hand in hand with it, no use in asking. And you're way too cute, no cap, no lights, room all black. And your eyes keep on embarrassing me. Every second on my ones, I need an hour with you. And I need to know is there room in the shower for two? And when you send it, make a picture saying I'm in the mood. And now I'm legging into yours and I can be there soon. Every second by myself, I need an hour with you. And when you send it, naked picture saying I'm in the mood. And now I'm legging into yours and I can be there soon. Guess I better make it. Дьэрэ сүрдээх үчүгэй, онтон эдэр саас тыына, отонук этэргэ дылы саайа сылдьар була. Этэр диэттэххэ. Хэп, аты биһиэхэ билигин ыалдьыттар киирэн тураллар. Ити видео этэргэ дылы айааччылара, тутааччылара, Елена Халаны дьаһаджааччылара. Олус чаҕылхай ыччаттар, оҕолор. Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет дьотой хаамай холобур тутаах да дьоно хирэйдэрэ диэххэ сөпти. Оннотон бисиэн кэбиһиэххэ мин аттыбар турар Анисия Титова кини Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет устудьуоннарын этэрээтин ыстаабын хамыһаара. Аха, салгыы Сергей Попов Мухапатынан Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет устудьуоннарын тутар тутар этэрээттерин ыстаабын маастара уонна кинилэр салайааччылара устудьуоннар этэрээттерин ыстаабын командира Сергучев Олег. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Дьэрэ уонна оҕолорбут диэххэ да буруолу ыһыдьар сонуннаахтар уонна Микиитэ ол туһунан көрөөччүлэр Олегтан ыйыталаһыахха, ити курдук диэххэ. Антон ыам ыйыгар эһиги бу Туох ситиһиилэннигит? Буолаҥҥыт, улахан ситиһиилэммиккит ол туһунан көрөөччүлэргэ сырдатан биһиэхэ улаады. Ыам ыйыгар биһиги штабпыт, ол эбэтэр Якутская республиканская молодежная общественная организация, штаб студенческих отрядов СУФУ, Ил Дархан граныгар конкурска кыттаммыт бу буолаары турар сылга 1 200 000 суммалаах грант кыайан турабыт. Оо, кыайыылаах буоллун. Эҕэрдэ түгэнинэн туһанан, молодецтар. Граммыт биһиэнэ туох. Обучающие курсы просто диэн. Просто диэн. Онна сыл устата бэйэбит байыастарбытын эһиилги трудовой сезоҥҥа бэлэмнииргэ аналлаах үөрэхтэр буоллар. Оскуола курдук. Оскуолалар. Антон Сергей, бэйэҥ оттон бу тэҥҥэ, оннук таҥнан турар таҥаскар үрдэ элбэх значок бар. Бу значоктар туһунан хындадыаххара. Там бу значоктар туһунан силии кэпсээтэххинэ, бу эттэххэ дылы годичкалар дииллэр, нууччалыы эттэххинэ, бу буллаҕына маннык туохтары үлэбилээбит сылгынан биэрэллэр. Манна сыл сыллара бааллар, 2021, 22 диэн үлэлээбитим. Көрдөрүөххэрэ да, хатан көрдөрөбүт да, көрөөччүлэргэ чугаһата. Онтон бу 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 буллаана араас значоктарым мин туох мероприятияны значок дэнэр. Мин буллаҕына маны араас мероприятияҕа кыттаммын ылбытым. Онтон бу этэрээтим этэрээккэ үлэлээ сылдьыбыт этэрээтим значога буолар. Онтон бу бүтүн хах эрэ буолбакка бу СУФУга, ХИФУга эрэ буолбакка эһиги бу бүтүн дойду Россия Федерациятын хайа бар муннугар тиийэҥҥит үлэлэниэххитин, хайа бар муннугар тиийэҥҥит тэрээһин тэрийиэххитин буоллаҕа. Дьоно Анисия бэйэн ханнык тон бу республика тас дойдулар ханна жупкини республика таһыгар? Мин бэйэм бу устудьуоннар сылларым тухары, 5 сыл тухары бу бэһэ дипломун ылан турабын. Бүгүн бу мероприятиевтен неме кэлэн турабыт, ленточка бөҕөлөөхпүн. Онно 5 сыл устудьуоннарым тухары биһиги ханна-ханна жуппуни диэтэхпинэ, бастатан туран Москва куоракка сылдьыбытым, Санкт-Петербург куоракка сылдьыбытым, Амурская областка сылдьыбытым, Сахалин облаһыгар сылдьыбытым, Краснодарский крайга сылдьыбытым, Новосибирскай облаһыгар сылдьыбытым, Кузбасской Кузбасской областка сылдьыбытым, онно онно да элбэх диэбит. Онон студенттар сылларбын элбэх сиргэ сылдьаммын, кэрийэн, сир дойдуну көрөн, чубайтык время таарыбын. Хэп уонна Анисияттан ыйыта хумбаарабын, дьэ штаб хамыһаара хүрүн үлэтэ туох хаһытары. Ата штаб хамыһаарын үлэтэ диэтэ хавланым бэм бу быйыл үһүс сылым буолла. Бу дуоһунаска үлэлээбитим. Оно тан сүрүн сыала соруга диэн бу студеннур студеннар этэрээттэрэ бары бииргэ көхтөөх буолалларыгар, бары үлэҕэ туруналларыгар араас тэрээһиннэри ыытабын. Уонна та сүрүннүүр ол онно тугум Үлэ. сыалым соругум оннуктар диэби курдук. Внутренняя политика диэби диэби курдук. Антон убайдара, хаамай дахтара Олег, Олег бэйэн хас сылыттан бу үлэлээтиҥ студеннар этэрээттэригэр? Студеннар этэрээттэрэ 2017 аллахтан барбын. Быйыл хэттис хайным буолар. Штаб командирин дуһунан хибибир лахтан. Халая хаджаган. Тон штабы хибибир лахтан халая хаджабын. Онотон тухти хөбү. Биле сүрүннүүр улахан тэрээһиннэр битин туохтарбытын барытын ыытарбытыгар биһиэхэ тон бу усай үлэни барытын тэрээһин өтүнэн ася оҥорор. Туох бар документация, туох бар разрешение сүүрүү көтү Евгений Николаевич Попов оҥорор. Онну курдук. Наһаа үчүгэй хамаанда виккиттибатта, ол бэйэ-бэйэтин хитерсин. Опсайынан штабпыт иһигэр руководство штаба диэҥҥэ аҕыспыт. Опсайынан. Үс пресс-центрдаахпыт, үс мастердаахпыт. Онна Азияла биһи. Антон бу бу Россия туох баартын, этэҥҥэ дылатын атын дойдулары бартын кэрдэххит Россия иһин. Онтон бу хахабыт хиригэр улустарга даккаҥҥыт үлэ оҥороҕуттонну. Студионна сайынга холобур тутуу үлэтэ да буоллун, араас бу волонтердааһын, ыһыахтарга кэриэһэҥҥэрген кыттыһаҕыт да? Дьон сайынын биһиги отрядтарбыт республика нэһилиэктэригэр үлэлии бараллар. Ол ханнык нэһилиэккэ үлэлии бараллар оттон саас, сайын нэһилиэктэр субсидия кыайан ыллахтарына биллэр. Бу билиҥҥи туругунан бу сайын бу дэриэбинэҕэ отряд үлэлии барар диэммит этэр кыахпыт суох. Пока бу субсидия кыайбыттара это кыайарылар конкурс бара тур нэһилиэктэр иккардыларыгар. Онно кыайбыт нэһилиэккэ биһигиттэн отряд баран үлэлиэхтээх. Онтон холобур эһигини үгүс устудьуон такиэҥ тутта көрөрө буолуо, батта астынара буолуо. Оннуттан эһи курдук эмиэ буолан баҕарар оҕолор хайдаххан хайдах билсэллэрий, ханна тиийэллэрий, уонна туох ирдэбил баарый? Опсанас дьоннор тээттэрэр киирэргэ сүрүнэ диэн баҕа наада. Уонна тутатына холобура бу биһиэхэ куйаар ситимигэр араас били нуччалай тахара ссылка диэн булар булаа дии араас туохтар суруктар кэллэхтэринэ онно били бу манна хомуйуу буола турар диye холобура онно киирэхтэрин сөп эбэтэр били билэр доҕотторун нөҥүө эмиэ киирэхтэрин сөп. Үөрэх дьылын хаҕаланыытыгар үксэ буолара буолун да холобур. Холобур студенческие отряды Северо-Восточного федерального университета диэн. Вот мен СУФУ сужена улахпын да киирэхтаахпын да. Биһиги диэн хааччахтаһан суох. Биһи бэйэбит кэккэбитигэр ханнык баҕар үөрэх тэрилтэттэн оҕолор ылабыт. Чугай атын үөрэх кыһалара эмиэ кэлиэхтэрин сөп. Баҕалаах киһи. Баҕалаах. Главное баҕалаах болунна. Устудьуон кэмэ диэн эдэр саас хаамай үчүгэй, хаамай умнуллубат чаҕылхай кэм буоллаҕа дии. Дьон оттон мин баарыҥаттан харахпыттан отой аалар ото хим бир иитиэхпин хим бир иитиэхпин наада. Бу туох диэни? Сержант кэнде. Бу буоллаҕына доҕунустарым. Бу алларааҥҥыта командир штаба диэн штаб. Бу үс туохтааҕа лычкалааҕа уонна бу мандыката атын дьэ өйдөөн көрөгү пулу. Мастер региональный штаб. Бу региональный штаб үс туохтаах болар. Онтон үөрэх кыһатын киэнэ икки туохтаах. Доттон үөрэххитин бүтэрэн баран үлэһиттэ буолан баран бу таҥастаргытын астыкпа ыйан кэһэргит буола. Память курдук. Наһаа үчүгэй дии. Оны холобура биһиэхэ били сылын аайы маннык туох көрсүһүүлэр буолаллар ветераннар киэннэрэ. Онно холобура биһиги аҕаастаах көлүөнэбит дьонноро биһиттэн арый да улахан дьоннор бары кэлэннэр эмиэ чубайдык көрсүһэллэр. Онно бу сылга хаатар биирдэ иккитэ диэби курдук эмиэ кэлэн кэтэн судьоннор хылларын ханаан Анаха шүйди. Бу Анисия эдэр саас арыалдьытын дьиэриһийэр тыастаах ылбаҕай ырыаны таһаарар гитараны тутан турар. Оннуттан студионнар ретрээттэрэ, ханнык баҕар студионнар түмсүүлэрэ, эдэр ыччат гитара аргыстаах буолаллар. Онон күн доҕоттор, эдэр саас тыыны сүрэххитигэр быаргытыгар иҥэриниҥ. Билигин студионнар этэрээттэрин толорууларыгар гитараннан ырыа. Аха, бу билигин биһиги нууччалыы ырыаны ылыахпыт, ол эрэн сахабыт сирин байыастарын туһунан «Семья РСО» диэн ааттаах. Сөп. Студенчество подарило нам краски новой яркой жизни. Пора рисовать новые дороги, дороги, ведущие в РСО. Мы гитарных песен нотки, мы искра отрядного огонька, мы семья в целинках, мы бойцы Республики Саха. Багай ырыаннан икки чор кулгаахпын. Бу эриллэн хаалбыт кулгаахтарым хымныы ыстылар. Көнө ыстылар. Анан оттон күндү көрөөччүлэрбит Оттон бука барыгытын өссө биирдэ үрүҥ тунах ыһыахтарынан эҕэрдэлиибит. Онон бу курдук эдэр ыччат, эдэр ыччат тыынын сүрэххитигэр быаргытыгар иҥэриннигит ини диэн бигэ эрэнэбит. Үөрэбит, көтөбүт. Көтөбүт. Дьоллоох, доруобай, чэгиэн буоллун, этэҥҥэ эрэ сылдьын. Уоннаттан биирдэ кэлбит олоххо үөрэ, көтө сылдьыаххайын. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун. Көстүөххэ диэри. Оҥорору, оҥорору.